Mangu ana te papa ki Hoani Waititi Marae i te kauenga atu o te rauhui a Māori motuhake o Te Whai Harawira, tērā i hau atu ki te whare o mirumiru te pō i te ata pō o ngā nahi nei. Mai anō i tana tomo atu i tēnei ata ki te whare o ngā tūmanako nāna tonu i tū ai, haruru ana te papa o Waititi i te tini kua rāhiritia atu i te roanga o tēnei rā, kia e ai tā rātau tangi apakura atu ki tētahi o ngā tino toki o ngā puhi i whawhai i te whawhai roa mo te mana o te Māori tonu te painga. Ka ti kia whakawhiti arorangi atu rā tātou ki Hoani Waititi Marae i aia neina, ki tā mātou kaikawe kōrero ki a Rānira Harrison e tū tagarerewa mai ana, tunga ne hehara ngā rongo o te wā, kai a koe nā. Ka tira e te tuahine e Steph o tira tātou katoa e te ao Māori, tēnā no tātou katoa i a Te Whai, te taonga o te mate kua kawea mai nei ki runga. Ia, ki roto i a ngā tūmanako ki runga i tō tātou marae i a Hoani Waititi Marae i ngā haora o tēnei ata. Nā i rongo ake rā tātou i ngā kōrero no te takiwa o te takaukaraka i tēnei ata whakaeke mai ai te whānau harawira me tēnei taonga nui whakaharahara. Ki roto i te poho o ngā tūmanako kia ai te taha ki ngā tikanga nā kua wātea ki haramai ngā iwi tua tini o te motu ki here mai ki konei, kia tangi hia, kia mihi hia, kia poroporo aki hia tēnei hautoa o te whawhai mauroa mo te tino rangatiratanga o tāu o te Māori. Ko te whakaekenga mai o te urutapu nui. Ko Te Whai te mūrau o te tini, te wenerau o te mano. Ko te tauira i waihotia nei tēnei kuia o tātou, kia kaua e mataku. Kia kaua e mataku. Hanga i tō te mai. No te takiwa o te kaukaraka i te ata nei whakaeke mai ai te ripo haranui o te whare tapu o ngā puhi, ara ati Te Whai Harawira ki Hoani Waititi Marae. Me te maharanui anōra a ngā iwi ki ona tini akoranga i roto i ona tau, iwa te kau. Hena kua kaua e mataku te noho i roto i tau ake anō tuakiri. Ai, he tuakiri Māori, he tuakiri no ngō tupuna, e tūkaha. Ai, te rerenga maharatanga mōna i aia e takahi nei te nuku roa o te whenua. Ko te tūtei te mea whakatupato nei, whakaohoho nei, whakaara nei te iwi, kia hau ko Titi Whai tērā i roto i te iwi Māori Putanoa. E whakapaetia ana koni i te 500 tāngata katoa i kawe mai ngā taonga whakamirimiri i ngā haora tatanei anō. Kia kite ara hoki tēnei kuia hautoa i te pakanga mauroa mo te tino rangatiratanga. He tauira kia tātou, rongo atu i ngā kōrero he. Koe nei te tauira o te mana wahine asena, koe nei te tauira o te iwi o te tangata Māori. Hei tauira mo ngā wahine me ngā tāne, me ara tātou. Horeka anō kia taumarika ngā whiriwhiringa kōrero mo te paeroa. E whakapaetia ana ka wherawhera hia e ngā iwi o te taitokerau ka whakaeke mai a te pōnei. He wahine pono ki tōna kōrero, pono kia ngā puhi, pono te tū Māori mai, pono i wāna mea katoa, hakua he aha. Nā ka tau ki hea ki hea. Nā, ki runga i te urutapu nui o Te Whai, e tiraha mai nei.